Академи WorldSkills-ы цы чемпионаттӕ фӕаразы ӕрыгон специалистты хсӕн, уыдон ӕгас бӕстӕйы дӕр ныридӕгӕн зындгонд сты. Ныр та ма райдыдтой пенсимӕ хӕстӕг кары адӕмы дӕр ахуыр кӕнын ног дӕсныйӕдтыл. Ӕндадзджытӕ, хӕдтулгӕ цалцӕггӕнджытӕ, веб-дизайнертӕ, аразджытӕ, хӕринаггӕнджытӕ ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр алыхуызон дӕсныйӕдтӕ райсӕн ис ног программӕмӕ гӕсгӕ. Ӕдӕппӕтӕй сты 116. Цӕгат Ирыстоны дӕр ацы фӕткӕй пайда кӕнын райдыдтой. Зӕгъӕм, Ӕрыдоны аграрон колледжы ныридӕгӕн пенсимӕ хӕстӕг кары адӕм ахуыр кӕнынц чъиритӕ фысджытӕ ӕмӕ ӕндадзджытыл. Ног программӕ куыд кусы ӕмӕ дзы кӕй бон у архайын, уый фӕдыл колледжы уыдыстӕм бон раздӕр. Ахуырдзауты сӕ фӕлварӕнтӕ дӕтгӕйӕ мӕхӕдӕг баййӕфтон. Цы рмӕг бацӕттӕ кодтам, уый уын уӕ размӕ хӕссӕм. Бокоты Бертӕ Ӕрыдонмӕ Цӕгат Кавказы аграрон-технологон колледжмӕ фӕцыд Алагирӕй. Абон дӕтты демонстрацион фӕлварӕн. Хъӕуы йӕ алы хуызы чъиритӕ домӕнтӕм гӕсгӕ сфыцын. Куы базыдта, Ӕрыдоны колледжы чъирифыцджыты лӕвар курсытӕ гом кӕнынц, уӕд фыццаг дызӕрдыг кодта, ацӕуа ӕви нӕ. Ме мбӕлттӕ мын дзырдтой, Ӕрыдоны колледжы курстӕ уыдзӕн, зӕгъгӕ, ирон чъиритӕ фыцын ахуырады тыххӕй. Мӕ фыццаг дызӕрдыг кодтон, фӕлӕ фӕстӕ бавзарон мӕхи, зӕгъгӕ, уый тыххӕй ӕрцыдтӕн курстӕм. Ӕмӕ абон мӕнӕ мӕ зонындзинӕдтӕ равдыстон. Ӕмӕ сахуыр кодтой ма бирӕ цыдӕр фӕзилӕнтӕ ис хуыссӕг кӕнын дӕр, стӕй мӕнӕ песимӕ куыд архайгӕ у, мӕ бон у мӕнӕ дӕсны чъиригӕнджытимӕ ӕмрӕнхъ ӕрлӕууын. Бертӕйы хуызӕн пенсимӕ хӕстӕг кары сылгоймӕгтӕ ма курсытӕм бирӕтӕ цӕуынц. Ныртӕккӕ дыууӕ къорды фӕйнӕ аст адӕймаджы алкӕцыйы дӕр афтӕмӕй базыдтой чъиритӕ фыцыны ӕппӕт лыстӕг хабӕрттӕ. Курсыты ис 144 сахаты. Ацӕргӕ адӕмӕн сӕ аразы ӕппӕтдунеон домӕнтӕм гӕсгӕ ӕрыгон профессионалты цӕдис WorldSkills. Цӕдисӕн та йӕ бабар кодтой Уӕрӕсейы хицауад федералон проект Хистӕр фӕлтӕр национ проект Демография-йы фӕлгӕты. Курсыты аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ алы архайӕг дӕр райсдзӕн, ног дӕсныйадыл кӕй сахуыр кодта, ахӕм ӕвдисӕндартӕ. Се руаджы пенсимӕ хӕстӕг кары адӕмӕн фадат уыдзӕн сӕ профессионалон куыст дарддӕр дӕр кӕнынӕн, ӕрмӕст ног дӕсныйадимӕ. Программӕмӕ бахауынӕн хъӕуы сӕрмагонд сайты срегистраци кӕнын, хи бӕрӕггӕнӕнтӕ дзы ныффыссын, фӕлварӕн хӕслӕвӕрдтӕ дзы сӕххӕст кӕнын ӕмӕ 116 дӕсныйадӕй иу равзарын. Алы архайӕг дӕр курсыты кӕрон райсы дыууӕ гӕххӕты ахуырады тыххӕй ӕвдисӕндар ӕмӕ Skills паспорт. Уыцы паспорт ӕвдисы, цы ахсджиаг зонындзинӕдтӕ ӕмӕ арӕхстдзинӕдтыл сахуыр кодта курсыты архайӕг, уый. Skills паспорт нымад у ӕгас дунейы 80 бӕстӕйы. WorldSkills-ы академи пенсимӕ хӕстӕг кары адӕмӕн фадат дӕтты 360 ахуыргӕнӕндоны ӕгас бӕстӕйы дӕр ахуыр кӕнынӕн. Се хсӕн авд къабазы дӕсныйӕдтӕ, информацион технологитӕ, инженери, кондад, арӕзтад, лӕггӕдтӕ дӕттыны къабаз, сфӕлдыстад ӕмӕ дизайн, транспорт ӕмӕ логистикӕ, стӕй ахуырад. Программӕйы архайыны бар ис, 51 азӕй 55 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм сылгоймӕгтӕ, стӕй 56 азӕй 60 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы нӕлгоймӕгтӕн. Уыимӕ, иу адӕймагӕн лӕвар сахуыр кӕнын йӕ бон у ӕрмӕстдӕр иу дӕсныйадыл. Дӕсныйадмӕ гӕсгӕ курсытӕ вӕййынц 72, 144 кӕнӕ 256 сахаты. Ӕрыдоны колледж ацы программӕ аразын райдыдта ацы аз дӕсӕм июнӕй. WorldSkills-ы ахуыргӕнӕн фӕзтӕм цыдӕриддӕр домӕнтӕ ис, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр дзуапп дӕтты. Дӕсныйӕдтыл ахуыр кӕнынц WorldSkills-ы эксперттӕ. Цы бынаты кусынц, уый дӕр сӕрмагондӕй равзарынц. Ахуыры фӕснысан кӕнынц квалификацион ӕвзӕрстытӕм гӕсгӕ. Фӕархайынц дзы бирӕ ахуыргӕнӕндӕттӕ, фӕлӕ сын се хсӕнӕй равзарынц, ацы дӕсныйӕдтыл хуыздӕр чи сахуыр кӕндзӕн, ахӕмтӕ. Ӕрыдоны ацы фӕлварӕн арӕзт ӕрцыд тынг хорз. Аграрон колледжы ахуыргӕнӕн фӕз у раззагдӕртӕй иу. Нырма уал дзы пенсимӕ хӕстӕг кары адӕмӕн сӕ бон у дыууӕ дӕсныйадыл сахуыр кӕнын чъиритӕ фыцӕг кӕнӕ ӕндадзӕгыл. Ӕндадзджыты ахуыргӕнӕн къордмӕ ма цӕуынц суанг сылгоймӕгтӕ дӕр. Мӕнӕ мӕм мӕ сыхӕгтӕ дӕр, стӕй мӕ бинонтӕй уӕ фарн бирӕ, фӕлӕ хистӕр чызг ам кусы ахуыргӕнӕгӕй. Мӕ йӕ зоны, рагӕй дӕр мӕ фӕнды сварщикты хъуыддаг базонын, уый. Ӕмӕ мӕ бафарста, электрикӕмӕ дӕр гыццыл дӕсны дӕн, стӕй сваркӕ дӕр мӕ фӕндыди. Исчи мӕ куы бафарста, ацы царды цы зоныс архайын, алцыдӕр сваркӕйӕ фӕстӕмӕ. Цӕгат Кавказы аграрон-технологон колледжы директор Моурауты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ног программӕйӕн ӕмбал нӕй. Нӕ бӕстӕйы экономикӕйы рӕзтӕн цы пайда хӕссы, стӕй пенсимӕ хӕстӕг кары адӕмӕн цы стыр фадӕттӕ гом кӕны, уыдонӕн та аргъ скӕнӕн дӕр нӕй. Фыццаджыдӕр ацы адӕмӕн тагъд пенсимӕ чи рацӕудзӕн, уымӕн йӕ ацы гӕнӕнтӕ кӕй сарӕзта паддзахад, уый у мӕнмӕ гӕсгӕ тынг диссаджы хабар. Уымӕн ӕмӕ фыццаджыдӕр психологон ӕгъдауӕй куы райсай, уӕд алчидӕр гыццылыл азтӕ куы рацӕуы, уӕд фӕзӕгъы, ӕмӕ дарддӕр ма сахуыр кӕнон, мӕ кӕстӕртӕ сӕ къӕхтыл слӕууыдысты, ӕндӕр хабар, ӕмӕ сын фӕхъӕуы феххуыс кӕнын. Феххуыс кӕнын, цӕмӕй йӕ уыцы къӕпхӕны сӕрты ахизой ӕмӕ ногӕй ахуыр кӕнын райдайой, чи йӕ зонындзинӕдтӕ фӕхуыздӕр кӕна, чи гӕнӕн ис ӕмӕ ӕндӕр професси райса, ӕмӕ йӕ уыдонӕн баххуыс кӕнын фӕхъӕуы. Ныртӕккӕ уал ӕгас бӕстӕйы ацы программӕйы бацархайдтой ӕмӕ Skills паспорт райстой 500 адӕймаджы. Ахуырадон программӕ кусдзӕн 2000 цыппӕрӕм азмӕ. Уӕрӕсейы хицауады уынаффӕмӕ гӕсгӕ уыцы рӕстӕгмӕ пенсимӕ хӕстӕг кары адӕмӕй алы субъектӕй уыцы курсытӕ фӕуыны фадат уыдзӕн 55 000 адӕймагӕн. Биджелты Бертӕ, Козаты Зауыр, ахӕм хабӕрттӕ.